Manipur asi khutsa haiba mi wate handloom amadi handicrafts na lamda masi ki set milonda achauba ahong mama purak pangamgani haina Textiles and Commerce Industries Minister TS Bishojit na phongdokre. Wafam asing asi Directorate of Handloom and Textiles na sinduna Manipur Secretariat ki conference hall da pangtokhiba Taruk Shuba National Handloom Day numit palan ga mari leina na phongdokhibani. Thauram adu ga mari leina na English ngani tara mapan kun gi oina State Award amadi Merit Award for Master Crafts person gi title mioi kuntareta Commerce Industries Textiles Minister TS Bishojit na Case Award Memento Citation amadi lengyan PP duna ikai kumnaba utke. Moregi BJP worker amadi intending candidates oiriva je khongsai na luchingba BJP workers singa loinana COVID-19 gi lokhalakpa section thorangda More town akoibada sodium hypochlorite solution ngasi kapthokre. Manipur Fire Service Moregi official singapuna saruk yaduna pangtokhiba sanitization aduda More ICC office mamangdagi hauraga More police station, IB complex, More Kaithel, More hospital, PIC More amadi atai tongan ba leirak khulak singda chatuna kapthoke. Imphal West District ki Langthawal Kunja Awang Laikai dagi Okram Jugintrona mahaki laikhitraba apokpi amadi machanupi gi mingda tha asigi manga dagi ward number 8 na konba Langthawal Awang Laikai dagi hauraga yumthong khudingi chana thaknaba polamsing yenthokpagi thoram ngasi loishinkhre. Imphal West District ki Konthauzam AC gi manungda leiba Yarau Bamtier Gram Panchayat ward number 7 Awangjiri da ward member Eldiven amadi Naharol Yaifa Club Awangjiri amadi Awangjiri maning nupi marup puna khusham naduna COVID-19 leina asida ngakthokpagi pandamda sodium hypochlorite solution ngasi kapthokre. Thauramadu da ward adugi member Eldiven amadi mahaki loina vigi maikai dagi sodium hypochlorite hand sanitizer amadi face mask na singma polam kayasu club ki secretary S Koivi amadi nupi marup ki secretary TS Indirana yenthoke. Hauzik Manipurda COVID-19 laichat asiga mari lainana nongmagi ising ichaugum mioi kaya ama positive oiba hengalakliba asigi matangda section thorang lokhatpa moina Moregi wangmada lakliba maru oina Imphal yauna Manipur gi tongan mafam singdagi changlakliba singna COVID-19 test torba matungda negative oire haina fazana khanglaba matamda Moreda lakpina ba haiduna All Community Development Organization Akodom Moregi President TS Budana Paumi singa unaba amada phongdokre. Nong makhakta da khwaidagi masing yamna COVID-19 positive oiba mioi masing lising humpuni thoi chaunga kunthra nipan India da thengnakre. Hairiba masing asiga tharaga hauzik fawbada India gi oina apunma positive oiba migi masing lakun henkre. Haukiba pung kunmari asida India da mioi chanipan marfu taruk sikibaga loinana hauzik fawbada leina asidagi sikiba migi masing lising nipuma thoi chaunga marfu taruk yaukre. Anauba Health Ministry gi data magi matung ina India gi oina hauzik active oiba coronavirus ki case masing lakh taruk lising taret ka chahum marfu mari sukre amadi mioi lakh tara humdoi lising humudra nipan ga chama subna mangana leina asidagi fagat kre.